Hello mga guys, magkapon sa inyo tanan. Among tanan mga gulay mga guys, ang tubo. Ang palaya, o nayo bang tubo no? Ang palaya oh. Oh. Di mas libre kay ayuta mga guys, di na wala vitamins. Ayuta, umon na. Ingon sila nga ayuta daw ay vitamins. Ang turok sa gulay niwang di maayo. Kung na abono magdagko. Kung di abono gid okay kayo. Makaong ta. Kung di abonuhan, mga matay na sila. Magulay ka man guys. Magulay ka sa bukid. Kung wala imong kompleto gamit, sama sa tambal para spray sa mga mananap sa gulay. Di mas libigan mga guys, yapo mga guys. Mas libig dapat magkaroon ka kompleto imong gamit tambal spray. Kay mga matay ba imong garden. Di mga munod kay kutkuton sa mga mananap. May ayo man guys kung magkaroon ka nakuha ka gamit kompleto gud. Di lang magkaroon mga guys kung way kwarta. Wag yapon useless kaya po imong pagtanam sa mga gulay kung walay gamit sa spray. Sama sa ako mga guys, abaka. Oh. Yung abaka oh. Niwang tugod kay ang yuta. May vitamins na. Umaw na. Pero turok ka ba siya mga guys, pero niwang na. No. Sa bukid mga guys, kung tanam ko sa mga lagot mo, sagi, kamating kahoy, lutia, kamuti, buhi ka, yung pamilya. Sama karon. Abaka, saging. Kakalasi ra man guys, among tanon sa among yuta. No, perkatahan, buhi ka man guys, kumukuhi ka sa bukid. Magtanong ko sa mga prutas, kahoy, saging, buhi. Buhi ka man guys, buhi ka. Busa man guys sa bukid. Makugi ka. Buhi imong pamilya, bukid ka. Naluag imong yuta sa bukid. Na dili ka makugi. Dili ka mananom sa imong yuta. Useless imong yuta. Why pulos imong yuta. Daghang ka yuta. Tapulan ka nga tao. Di ka mananom. Lisod ba man guys? Ano yung insekto? Kung dagay mo yung yuta, doang yuta di mo, na di ka mag pananam si yuta, usig yapon. Wala yung mapabot mong grasya. Wala yung mapabot ni mo. Puhon. Mga guys, sige guys. God bless sa iyong tanan. O bye-bye sa iyong tanan. God bless. Bye-bye. Oh!